Hello, nan dam hna maw? Ka hin Lungmali Ministry min in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuzan zong Pathian nih damnak a kan pek, caan ṭha a kan serpiakmi cungah kan i lawm. Cucun ka hin ka pa zong Pathian nih damnak pek. Cun ka pa zong nih caan ṭha a van kan pek ṭhan caah ka pa cung zong kan i lawm tuk ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Le zahen i kan chim cang bangin tuni cu biahalnak lawng kha a si cang lai caah ka pa zong ruahphak lopi in biahal a si lai. Cucun biahaltu tampi nan um kan i lawm. Biahaltu zong kha ka pa nih nan lung khen an leh hna lo zongah a bialehnak Baibal a chim a chim te ṭheo la tiah zumhnak ka ngei. Kha tik zongah Baibal kha rak zoh chih zong kha rak zuam te u ti kha biahaltu lei ah zaangfah kan van in nawl kan in nawl hna. Lei ah ka pa tuzan kha nangmah kan thla rak kan campiak law cucun a kan caan kha kan thok ko hna lai. Thla ka cam lai. A thianghlim a kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing sungah na bia ah hawikomhnak nei ṭhan dingin caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm. Na bia kong ah hin kan theihthiam lomi tampi a um. Cu hna cu biahalnak caan ṭha le a lehnak caan ṭha hna kan neihmi hi na thluachuahnak ngan bik an si. Hi biahalnak kan lehmi hmangin kan theihfian lomi fiang tein kan theih i na keneh zul dingah thazaang thar a kan petu i a can ṭhan khawh dih nakhnga a thar in thluachuahnak kan pekpiak hram rih ko tiah hi nak te na tho ṭhanmi Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. So sorry sorry seko on ka rak philh la. Thlacam hlan ah khan Bible pakhat in ka rel te la ka ti la. Ka holh ka holhnak ah ka philh diam la ka ruat thiam u la ka van rel ko lai ka hin tuzan Bible rel ding kai thim mi cu Luka dal 12 cang 40 nak toi kha si. Cucaah nannih zong i ralring ve u, zeicahtiah a ra lai tiah nan zumh lo caan ah khin Mi Fapa cu a ra ko lai, tiah a ti. Mah te kha tuzan ka pa hramthok thla cam hlan te ka rel te la ka ti le ka philh diam rak ka ruat thiam u. Le ka hin ka pa caan kha rauh lai ca biahalnak kha kan kal colh ko lai le ti. Siseh. Si ve ah biahalnak he hnuhmai ka hngal lo e a biahalnak ka ngah ning paoh zong kan hal lai i cucun a biahalnak ka hmuh ning paoh khan kan hal top ko lai nangmah nih vei ah hnuhmai zong kha rak ka leh piak te ti zong kha kan zangfah kan nawl i a pakhatnak biahalnak cu vei khamhnak kong kha si lai le question pakhatnak ah Adam le Evi kha Pathian nih a khamh hna ning le kanmah minung a kan khamh ning hi ai khet maw a ti. Khakha biahalnak pakhatnak si. A ṭha, na biahalmi hi Thawngṭha Johan dal 14 caang ruknak ah Jesuh nih a rak chimmi cu keimah hi lam le biatak le nunnak si. Keimah dah ti lo cun ahohmanh pa sinah an phan bal lo tiah a ti. Mah khakha an phan lai lo tiah cheukhat nih ai ralring lomi nih an chim tawn. Jesuh nih an phan lai lo a ti hrimhrim lo. An phan bal lo ti a si. I a luan ciami caan le a si laimi le hmailei tiang i a sawh khomi biafang a si. Cucaah Jesuh Khrih dah ti lo cun ahohmanh pa sinah an phak lo caah Adam le Evi zong hi Jesuh Khrih thisen a luangmi ṭhiamṭhiam in khamhnak an rak hmu. Zeitintiah Eden dum ah an i hrukmi saphaw angki kha kha saphaw kha Baibal nih tuphaw a si tiah Biathlam dal 33 caang 8 ah kan hmuh. Cucaah cun Eden dum i a thisen a luangmi kha tuu a si i cu nih a langhtermi cu vailamtahnak thing cungah Pathian tufa thisen a luangmi kha a thlam in Pathian nih a rak langhter cang. Cucaah Evi le Adam nih khamhnak an hmuh ning le kanmah nih khamhnak kan hmuh ning zong ai khat bak. Tu thisen a luangmi thawng i kan sualnak ngaihthiam kan si i Pathian nih a fa ah a rocotu a kan cohlanmi kan si. Khamhnak kan hmuh ning ai khat bak ti kha Bible cawnpiaknak si. Si a ka pa tawi fiang te na vin ka leh le kai lawm. Le kei he biachim kha kai harh ngai le biachim kha ka thiam lo le biahalnak ah ka direct in ka kal thluahmah ko lai i a ngaitu zong nih rak ka ruat thiam te u. Cun biahalnak pahnihnak ah khan Bible nih zumhnak in khamhnak hi kan co a ti nain Adam le Evi nih zumhnak in maw an co, zeitindah an co ti? Si e, zumhnak lo cun amah lawmhmi si khawh a si hrimhrim lo tiah Hebru dal 11 caang ruknak ah kan hmuh. Cucaah cun Adam le Evi an si zongah a hnu ah Noah te chungkhar an si zongah a hnu deuh ah Abraham le chungkhar an si zongah zumhnak lawnglawng in khamhnak hi Pathian hmaiah minung nih kan hmuhmi a si ti hi Bible cawnpiaknak a si. Si siseh kai lawm ka pa hong fiang ngai. Cucun pakhat kan rak kan rak cawnmi chungah khan Exodus chungah khan a si in ka theih i ka han biahalnak a tuahmi cu Pathian rianṭuannak cu Pharaoh siangpahrang kha kha amah Pathian nih a lung a khontermi a si ti a si i amah lila nih a lung a khontermi a si ko i zeicahdah Pathian nih amah thil ti khawhnak langhternak caah a ti hoi ṭung i kai fiang bak lo a ti ma kha. Oh, si ngai. Kha kha a um tuning cu Pharaoh kha a lungthin kha a khon lo a si ahcun Izipt ram i Pathian khuaruahhar rianṭuannak pahra hna kha a lang kho lai lo. Fel tein theih ding. A lung a khon ruangah pei khat tluk i khuaruahhar thil lianngan phun hra bak a langhnak a si cu. Cun Izipt ram khan Pharaoh nih chuak u tiah order a chuah i a ṭhawl hna. Asinain an kal hnu zongah Pathian nih a lung a khonter ṭhan i cuticun a va dawiter ṭhan hna i an va dawi i rili sen ah an phan. Khaka ah khuaruahhar in Pathian nih rian a ṭuanmi cu rili sen kha a ṭhenter i a miphun Israel mi hna cu vawlei ro ah ral khat le an kai dih cang i Faro ralkap vialte cu an lut ve ciammam i Rili Sen nih khan pakhat hmanh tang loin a khuh dih an thi dih. Kha zong kha Pathian nih a thil ti khawhnak a ṭhawnnak kha langhter a duh caah Faro thinlung kha a ṭhawntermi si. Ṭhawnter hlah sehlaw Rili Sen i a liannganmi khamhnak zong kha a lang kho lai lo. Cucaah cun Pathian nih Faro lungthin a ṭhawntermi kha a thil ti khawhnak kha langhter a duh caah a si tiah Baibal nih a chimmi hi el awk pakhat hmanh a um lo i a sining tein cohlan a nuam ngaingaimi Pathian bia a si. Si, siseh, tampi kan i lawm. Le mipi hna, tu he ka pa he biahalnak, Bible biahalnak kan ti lai cu khakha kan neih lio si caah a kan ngaitu zong nih biahalnak te kha comment in nan rak pek khawh ti te kha ka hmun hin van chimh ter van chimh hna le van theihter ta hna kan duhmi si. Le ka hin baya pakhat te van na hal tuah ning law ka pa khamhnak a si lio te khamhnak kong deuh ah khan van kal ning law Bible nih khan zumhnak in khamhnak hi co ding a si ti rua ka ti. Tuan deuh i Evi le Adam question biahalnak bantuk khan ka kha a si le tahchunhnak zumhnak khi tuahsernak ah kan chia kho hnga maw? Maw zumhnak kha tuahsernak a si lo dah kan ti hnga? A ṭha. Zumhnak cu tuahsernak a si lo timi hi Baibal lila ah fiang tein Galati cakuat ah khan a um. I zumhnak le tuahsernak cu aa khat lo tiah Galati ah khan fiang tein a chim. Cang dal thum cang 12 a ka rel lai. Cu hlei ah nawlbia cu zumhnak he aa tlai lo. Cu bangin na tuah ahcun na nung lai. Cu bangin a tuah ahcun a tuah ningin a nung lai tiah ti a si kha. Tuahsernak timi nawlbia le zumhnak hi aa tlai lo tiah Baibal nih a ti. Zeicahdah aa tlaih lo? Nawlbia timi cu tuahsernak a si caah no, cu bangin na tuah ahcun na nung lai tiah pei ti a si kha. Cucaah cun nawlbia nih cun tuah ding kha a fial. Cun tuah lo ding zong a fial. Thil ṭhalo kha na tuah lai lo. Thil ṭha kha na tuah lai a ti i cucu tuah timi cu action a taktak i langhter kha a si. Mah kha kha zumhnak he aa tlai lo tiah Baibal nih a ti i cucaah cun zumhnak kan timi cu tuahsernak si loin kan zumhmi a si. A sining taktak in zumhnak cu tuah ciami i bochan, tuah ciami i rinh tinak a si. Jesuh nih vailamtahnak ah a nunnak pen khamhnak cu a tuah dih cang. Jesuh nih Pathian nawlbia thiang kha a dihlak in nawlbia tlintertu ah ka ra a ti sa a tlinter dih cang. Jesuh nih a tlinter cangmi, a tuah cangmi i rinh kha zumh a si. Tuah ciami i rinh kha a si. Le kannih nih tuahmi pakhat hmanh kan nei lo. Cucaah cun khamhnak cu Jesuh nih a tuah ciami i rinh kha zumh timi hi i rinh a si. Kan i rinh. Jesuh nih a tuah ciami kaa rinh. Jesuh nih nawlbia ke amah aiawh in a tlintermi kha kaa rinh. Jesuh nih vailamtahnak ah a nunnak a pekmi kha ka sual man leiba a chammi kha kaa rinh. Cucaah cun Jesuh nih vailam ah a nunnak a pekmi hi kan leiba a kan champiakmi si. Leiba champiakmi kha kan i rinh. Vawleicung thil in kan chim ahcun vawleicung ah leiba ka nei, dawr ah leiba ka nei i ka leiba kha ka cham kho ti lo. Mah kha kha ka hawipa nih a rak theih tikah keimah zong a rak ka chimh hlan ah ka leiba na ka lei ka batnak dawr ah khan ka hawipa nih cun keimah thei loin leiba kha a cham dih. Cu tikah cun a hnu ah thawng a rak ka thanh. Kha cuka dawr i na leiba kha ka cham dih cang kha tiah a rak ka thanh. Kha kha ka hawipa nih a ka champiakmi kha kaa rinh caah ka thinlung ah zeidah um leiba ka nei ti lo. Kha leiba ka nei ti lo. Zeiruang ah kaa rinh caah si. I rinh hlah ning law cu leiba nei ah kaa ruat peng lai. Cucaah Jesuh nih ka sual man leiba vailamtahnak ah a ka champiak cang timi Baibal nih a chimmi biatak hi ka theih i ka zumh ahcun ka ka zumh timi cu kai rinh ahcun aw kei cu sual man leiba cham ding ka nei ti lo zungzal in ka luat ai zungzal thihnak in kei cu ka luat cang timi kha kan hngalhnak si cu cucu zumhnak a si i kan tuahsernak kha samzai ngaw hmanh aa tel hrimhrim lo. Cu ruangah cun zumh cu tuahsernak a si lo. Asinain kan zumh hnu tu ahcun Jesuh Khrih a kan khamhtu rianṭuannak caah tuahsernak kha kan langhter. Khakha cu khamhnak ca a si ti lo. Kan zumhnak kha tuahsernak in kan langhtermi tu a si deuh timi kha Baibal cawnpiaknak a si. Kha kha thil umtuning si. Te a kai lawm hong fiang ngai. Khakha te kha keimah zong ka buai ngai. Zumhnak he tuahsernak hna a sa hnga maw ti kha ka hong fiang lo ngai le. Khi kanmah nih kan tuahmi kan zumhnak ah khin ka ruah caah khin mu si ka pa kai lawm. Pa lung timi kha na biahalnak kha vai ka van ka rel khawh lomi um le zaangfahnak tein na van ka remh piak khawh ahcun ka duh ngai. Jesuh nih ka Pa nih a timi khawh hnu cafang pahnih na hmanmi kha ka rel a rel ka rel kho lo. Cucun ka fiang bak lo. Mah ca kha zawn te khan na van ka remh piak kho ahcun ka tein rak ka rak kan hal piak la. Zaangfahnak tein rak rak ka remh piak law ti kha ka zaangfah kan nawl. Cucun Vei ah mah mah pa lung timi nih a halmi hi ka pa khamhnak kong si la hi a van remh hlan deuh te ah khan pakhat te khamhnak he a van pehtlaimi pakhat a ummi ṭhanmi cu pennak thawngṭha le khamhnak thawngṭha hi an i khet maw timi biahalnak pakhat a um. Khakha zeitin dah nangmah na hmuh ning a si. Cun Baibal nih teh zeitin a kan cawnpiak. A ṭha. A ṭha tuk. Lai miphun lakah hin pennak thawngṭha timi a chimtu hi Saya Van Ram Uk si. Le Halkha ah hin CEF ah director ka rak ṭuan lio ah hin Saya Van Ram Uk khi voi thum tiang civui ah phungchimtu ah kan sawm. Le a voikhatnak a rat zongah vancung pennak a chim i a voihnihnak a rat zongah vancung pennak a chim i a voithumnak a rat zongah vancung pennak ti ṭhiamṭhiam kha nih a chim. Cucaah cun vancung pennak timi thawngṭha hi Saya Van Ram Uk nih a chim. Khakha kan Laimi tampi nih an theih. Le kan Laimi lakah hin atu ah hin pennak thawngṭha timi a aupitu zong an um. I mah khakha a ṭhalo ka ti hrimhrim lo. Asinain theih peng dingmi cu mi nih vailamtahnak i khamhnak thawngṭha a hna nih a theih i a thinlung in a zumh hnu lawnglawng ah vancung pennak chungah luh hram ai thawk ti hi kan theih a herh ngaingai. Vailamtahnak i Jesuh Khrih nih a nunnak a pek. Atu nai ka chimmi kha kan sual man leiba a kan champiak dih a nunnak pek in mah kha khamhnak thawngṭha kha kan theih i kan zumh hnu lawnglawng ah Thiang Thlarau nih hmelchunhmi kha kan si, chinchiahmi. Cu cun vancung pennak chungah luh hram kan i thok tinak a si. Vancung pennak chungah luh hram kan i thok. Cuticun vancung pennak nun in nun hram kan i thok tinak bak kha si. Cucaah vailamtahnak hi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha mi nih a theih i a zumh lo ahcun vancung pennak ah zeiti lei hmanh in a lut kho lo. Minung sinak in luh khawh phung a si lo. Kan nunnak kha vailamtahnak thawngṭha bia nih a thlen ta a herh. Kan nunnak hi thlen ta a herh i mah cu a thlen hnu ceu ahcun vancung pennak chungah lut hram kan i thok i vancung pennak nun in nun hram kan i thok i nawl ngaihnak kan timi zong kha cuka bak cun ai thok. Cu khamhnak thawngṭha thei i cohlan lo cun vancung pennak ah luh khawh a si hrimhrim lo ti hi Baibal cawnpiak ning a si ti hi ṭha tein kan theih a herh ngaingaimi si. Si a ka pa kai lawm. Cun biahal tu zong kha a fiang ṭheo la ti zumhnak ka ngei. Cucun mah kha na van chim le khamhnak le vancung pennak cu ai tlai in khan na van chim ko le ti. Ai tlai ti khan na van chim ko. Asinain pakhat te a pehmi cu atu atu kan chen ah hin pennak thawngṭha maw kan chim awk a si khamhnak thawngṭha ti kha a tanglei te kha van peh caah khan kha zawn te kha na van kan chim ṭhan kho hnga maw? A ṭha tuk. Baibal ca ka van zoh si law lamkaltu dal kulnak ah khan i Lamkaltu dal 20 Caang 20 le caang linak hi ka rel lai. Asinain hi thil hna nih hin ṭihnak pakhat te hmanh an ka pe lo. Tlik kaa zuamnak lam kha zulh i Bawipa Jesuh sinin ka hmuhmi rian, Pathian zaangfahnak Thawngṭha bia theihter hi lunglawm tein ka lim khawh ding a si ahcun ka nunnak hmanh hi ka zaang a ram lo. Kha ṭha tein van ngai hmanh u. Bawipa Jesuh sinin ka hmuhmi rian, Pathian zaangfahnak thawngṭha bia theihter hi Theihter cu chim rian hi tinak si. Pathian zaangfahnak thawngṭha bia theihter hi lunglawm tein ka lim khawhnak ding a si ahcun ka nunnak hmanh ka zaang a ram lo. Paul nih hin zeidah a chim? Jesuh Khrih sinin ka hmuhmi rian cu Pathian zaangfahnak thawngṭha bia phuan hi si ti kha Baibal ah fel tein kan hmuh. Cucaah cun hi zaangfahnak caan ah hin a biapi bik in kan phuan dingmi cu zaangfahnak thawngṭha bia. Vailamtahnak ah Jesuh nih a nunnak a pe thinak tein a thawhṭhannak zaangfahnak thawngṭha bia kan phuan ding a si. Kha kan phuan tikah khan mi nih an cohlan ahcun vancung pennak chungah luh hram an thawk ka ti cang kha. Kha kha si. Cucaah kan phuan cem dingmi cu Pathian zaangfahnak thawngṭha bia hi a si. Thawngṭha bia an thei i an zumh hnu ahcun vancung pennak thawngṭha zong kan phuan awk a si ko. Khakha zumtu hna caah a si. Asinain vawlei cungah zum lotu an tam tuk rih caah zum lotu nih an zumh dingmi cu zaangfahnak thawngṭha bia a si. Pennak thawngṭha a si lo. Cucaah zum lotu sinah pennak thawngṭha chim phung zong si lo. An chim zong a lut kho hlei lai lo. Zaangfahnak thawngṭha kan chim hna hnuah zaangfahnak thawngṭha an theih an zumh hnu lawnglawng ah pennak thawngṭha ah luh hram an i thawk lai. Mah khakha thil umtuning a si ti hi fel tein kan theih a herh ngaingai. Si, a ka pa kai lawm a fiang tuk. A khamh khamh a fiang rih lomi sinah khamhnak thawngṭha chim i khamh a fiang cangmi sinah pennak thawngṭha chim ti kha na van chimmi si si ka pa a fiang tuk kai kan i lawm. Le ve ka han comment kha ka van rel cang la mu. Ka hin pa lung timi na van halmi cu khamhnak hi khaukhih a um maw? Jesuh Jesuh nih ka Pa nih a hnuh hna dah ti lo cu ka sinah ahohmanh an phan kho lai lo a ti caah khaukhih he pehton khawh a si maw? Kan hrin ṭhanmi hi kanmah nih maw kan i thim, silole Pathian nih dah kan thinlung hi amah sinah a kan mer? Ti hi ka helpiak kho law kaa lawm tuk hnga ti ka kha biahalnak si. Mm. Si, a ṭha tuk. Maika zawn hin a biapi ngaingaimi pakhat cu Pathian nih minung hi a bawmh lo ahcun minung nih hin Pathian kong theih hi a duh zong a duh lo. Pathian kong theih hrimhrim hi minung nih a duh lo. Cun theih a duh hmanh ah a thei kho taktak lo. Cucaah cun Pathian nih minung hi a bawmh a herh. Cucaah Baibal ca chungah kuat hnihnak Korin dal ruk ah khan zeitindah kan hmuh tiah cun ka van rel ta lai i. Caan sunglawi ah na bia kha kan ngaih i khamhnak ni ah kan bawmh ko kha. Khamhnak ni ah kan bawmh bak Pathian nih. Cucaah Jesuh nih ka pa nih a bawmh hna dah ti lo ahcun ka pa nih aan hnuh hna dah ti lo ahcun ahohmanh ka sinah nan ra kho lo. Pathian bawmhnak kan herh i Pathian hnuhnak kan herh. Asile Pathian nih zeitindah kan bawmh? Kha. Pathian nih minung a bawmhnak zeidah a si? Vawlei a dawt caah a ngeihchun fapa a pek. Hi a ngeihchun fapa kan pekmi hi a kan bawmhnak si. Cun a, a kan pekmi Jesuh nih vailamtahnak ah misual ca a nunnak a pek ve. Mah cucu a kan bawmhnak a si, Pathian a kan bawmh. Tha te ngai hmanh u. Cu Jesuh Khrih vailam ah a nunnak a pek i thihnak tin a thawh ṭhannak thawngṭha bia cu kha khamnak thawngṭha bia kha mi nih an theih khawh nakhnga Pathian nih thawngṭha bia chimtu a kan pek kha thawngṭha bia chimtu kan sinah a thlah khakha Pathian nih a kan bawmhnak bak si. Amah bawmhnak lo cun thawngṭha bia zong a chimtu um lai lo, a theitu ka kan thei kho lai lo. Cucaah na sinah khamhnak thawngṭha bia an rak chimmi zong hi Pathian nih an bawmh caah a si. Cun a donghnak bik ah Pathian nih zeitindah kan bawmh? Thawngṭha bia kan hna nih a theihmi zong kan thinlung nih a cohlan khawh nakhnga Thiang Thlarau nih kan thinlung kha thawngṭha bia cohlan dingin a kan bawmh. Kan cohlan khawh nakhnga Thiang Thlarau nih a kan bawmh rih. Kha. Cuticun a donghnak ah cu Pathian nih a bawmhmi minung nih cun a hna in a theih i a hna in a theihmi khamhnak thawngṭha bia kha a thinlung in a zumh. A zumh timi cu a cohlan tinak si. Cohlan timi cu ai thim cang tinak si. Thim kha. Cu ruangah zumh ti le cohlan ti le thim timi biafang hi kan thinlung rianṭuannak a chimnak a si. Thawngṭha bia kan theihmi kha kan zumh, silo kan cohlan, asiloah Jesuh cu ka khamtu le ka Bawipa kai thim kha. Cu zumh le cohlan le thim cu minung rian bak a si ve cang. Cuticun minung nih a rian kha a lim i a zumh i a cohlan i a thim hnuah Thiang Thlarau nih kha minung kha a hmel a chunh a chinchiah ve cang i cuticun khammi Pathian fa a cang. Cucaah Pathian nih kha an biahalnak Pathian nih anih hi kham si seh law anih hi kham si hlah seh anih nih khamnak hi zum seh law anih nih zum hlah seh anih nih cohlang seh law anih nih cohlang hlah seh tiah Pathian nih ahohmanh a ti lo. Zeicah Bible nih zeidah a chim? Timote cakuat ahcun anih nih cun Pathian nih cun mi vialte nih khamnak hmu hna seh law biatak hngal hna seh ti kha a duh a ti. Cucaah Pathian nih cun thleidannak pakhat hmanh um loin mi vialte nih khamnak co hna seh law biatak hi hngal hna seh ti kha a duh a ti. Asinain khamnak kan co i biatak kan hngalh khawh nakhnga Pathian nih minung hi a bawmh. A bawmh in a bawmh. Cucu theih peng ding bawmh a si. I amah Pathian nih a kan khaukhih lo, zumtu dingah a kan khaukhih lo. Kan zumh hnu tu ah khan Thiang Thlarau hmelchunhmi kan si. Cu a zumtu hna cu Bible nih khaukhihmi an si a timi si. Cucaah Biakam Thar Bible ah khaukhihmi a timi cu zumtu lawnglawng an si lai. Pathian nih zum dingin ahohmanh a khaukhih lo. Zum dingin a bawmh hna. A bawmh hna hnu ah an zumh. A zumhmi cu a khaukhihmi an si ti kha Bible cawnpiaknak si. Si, a ka pa kan i lawm. Fiang ngaingai. Le ka hin biahalnak pakhat um ṭhanmi cu Par Chin Cuai timi nih a van halmi si i Mathai 13 chung chung thlaici vorhtu bianabia ah khan lunglak a tlami thlaici, hlinglak a tla a tlai a tlami thlaici kha an kheu ve ko i a ṭhang kho lo, a thei a tlai lo le khi bantukin zumtu zong kan um ve lai va si kaw khamhnak ta kan co ve hnga maw ti. A si. Jesuh nun lio i Jesuh nih a chimmi bianabia hi a tam deuh cu vancung pennak kong he aa pehtlaimi thawngṭha a si. Khakha zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi si. Cun philh hrimhrim lo dingmi pakhat a ummi i rihmi cu Jesuh chan lio ah hin Thiang Thlarau hi pek a si rih lo. Khakha theih peng a ṭha. Zeicah amah Jesuh chimmi bak ah a chim caah cu kong cu ka van rel ta hmanh lai i Thawngṭha Johan dal sarihnak caang 37 in ka rel thluahmah lai rak ngai hmanh u. Tho ni a donghnak a sunglawi bikmi ni ah Jesuh cu a dir i a au. A ti a halmi paoh ka sinah ra sehlaw ding seh. Cathiang nih a chim bangin a ka zummi paoh cu a chungah a nungmi ti kha a luang lai, tiah a ti. Asinain amah a zumtu hna nih an co laimi thlarau kong kha a chimmi a si. Zeitintiah Jesuh kha thangṭhat a si rih lo caah Thiang Thlarau kha pek a si rih lo kha. Thiang Thlarau kha pek a si rih lo. Cucaah cun Jesuh chan lio ah hin Thiang Thlarau hi pek a si rih lo timi kha chinchiah ding a si. Cucaah Jesuh nih vancung pennak kong bianabia chimmi thlaici vorh a chimmi zong kha a um toning taktak cu minung nih kha kha a theih ko. A thinlung zong na cohlan ko lai. Asinain bawmtu Thiang Thlarau kha pek a si rih lo caah kha minung hna nih khan cheukhat nih cun theitlai ngei loin an an lohtak ko lai. Cheukhat cu theitlai zong a let zakhat le 50 le 30 in a tlai timi zong kha minung lakah an um ṭhan Jesuh biangaitu lakah. Asinain a tam deuh cu lung lak a tlami zong an si lai. Hling lak a tlami zong an si lai. Zeicah? Bawmtu Thiang Thlarau kha an neih rih lo caah an theihmi biatak kha theitlai chuah loin a lo ṭhan. Asinain atu ah thawngṭha kan theihmi he cun aa lo ti lo. Zeicah? Atu ah thawngṭha kan theihmi cu bawmtu Thiang Thlarau pek kan si cang. Kan theihmi biatak hi kan nunnak ah Thiang Thlarau nih a fehter. A ngaingai tiah cun Thiang Thlarau hi zei ruangah dah pek kan si timi biahalnak cu amah Jesuh nih a lehnak ahcun Thiang Thlarau a rat tikah biatak chungah aan hruai hna lai i nan sin i ka chimmi mi vialte kha aan hngalhter hna lai. Thiang Thlarau hi Pathian biatak kan hngalh khawhnak hnga ding caah bawmtu a rami si. Cucaah Jesuh chan lio ah khan cun Jesuh a thi a thawh ṭhan hlan le Pentecost hlan ah Thiang Thlarau kha pek a si rih lo caah Pathian bia an theihmi zong kha an nunnak ah i nunpi kho loin tampi an tlau. Khakha le atu chan hi zeitik hmanh ah fonh ding a si lo timi kha kan theih a herh taktakmi si. Cucaah Baibal hi Paul nih Timote sin i cakuat a ṭialmi ah kan hmuhmi cu biatak kha hmaan tein a ṭhen khomi rianṭuantu cu ningzah ding si lo. Pathian biatak hi ṭhen a hau. Zeicah ṭhen a hau? Amah le a caan hoih le a sining tein kan chiah thiam a herh. Atu in an halmi zong kha Jesuh nih a rak chim lio caan kha khamhnak thawngṭha bia a, a, a um rih lo. Annih cu vancung pennak thawngṭha bia an ngai. Vancung pennak timi cu a sining tak cun kum thongkhat pennak kha si. Kha thawngṭha bia khan ngai. Bawmtu Thiang Thlarau pek a si rih lo. Cucaah biangaitu lakah cheukhat cu an ngaihmi bia kha theitlai in chuahpi kho lo. Kannih atu Jesuh a thi a thawh ṭhan i Pentecost hnu ahcun zaangfahnak thawngṭha bia kan ngai cang. Pennak thawngṭha bia si lo. Zaangfahnak khamnak thawngṭha bia kan ngai cang. Bawmtu Thiang Thlarau kan nei. Kan zumh le cangka Thiang Thlarau nih zumtu kha hmel a chunh colh. Cucaah cun ai dang taktak timi kha kan theih a herh ngaingaimi a si. Si, ka pa kan lawm, a fiang tuk hringhran. Le vei ah pakhat te bia ka theihmi a ummi cu micheu nih hin Jesuh Khrih a thih hnu lawng ah hin cu a thih hnu lawng ah cun Jesuh Khrih thisen lawnglawng in khamhnak khamhnak kan co, khamh kan si ti kha an ti. Khi tikah Jesuh a thih hnu bak lawng khan a cheu nih cun khamhnak kan co ti kha zum in um. Khi tikah Jesuh a thih hlan chung i minung vialte kha teh khamhnak timi chungah hin an lut kho ve maw? Kha te kha van hel ka duhmi si. Aw si. Atu nai i hmasa lei i an halmi Adam le Evi kong hna ka chim ka theih cang ka chim cang kha. Asiah Jesuh hi zeitik ah dah a thi? A taktak in a thih cu AD 33 ah a si. Asinain Baibal nih cun kha Biathlam dal 13 caang caang riatnak kha ka rak rel lai i keimah nih ka lehmi Baibal ka rel colh lai i Jesuh hi zeitik ah dah rak thih timi kha kan van zoh hnik lai. Vawlei cung i a ummi vialte vawlei serka i thahmi tufa nunnak cauk i min ṭial lomi vialte nih amah cu an biak lai. Jesuh hi zeitik ah dah an rak thah? Vawlei serka ah. Zoh hmanh u hi. Vawlei serka bak si. Hihi Lai Bible cheukhat ahcun vawlei ser hlan in an ti lai. Ser hlan ti an lehmi zong um zeicahtiah Mirang holh kha aa lawh lo ca si. Mirang Bible cheukhat ah before the creation of the world timi vawlei ser hlan ah an ti ko lai. Asinain kei ka lehmi Bible New King James Version ahcun before a si lo from ti si. From the creation of the world, the foundation of the world ti a si tikah vawlei serka ah from a si, before a si lo, hlan ah a si lo. Cucaah vawlei serka ah thahmi tufa. Hika Biathlam cauk hi tufa a timi hi cafang ngan ti in a hman lai i mah hi hi aho kong chimnak Jesuh kong chimnak si. Cucaah Jesuh hi zeitik ah dah rak thih? Pathian thinlung ahcun vawlei serka a thi cang. Khuazei ah vawlei serka ahcun Eden dum ah Eden dum ah zeitin dah rak thi? Evi le Adam an sual ngaihthiamnak caah Eden dum ah Pathian nih tuu thisen a luanter. Cu tuphaw cu a lak i Evi le Adam kha a hrukter hna. Cucaah Jesuh hi vawlei serka thahmi si. Cucaah Jesuh tel loin ahohmanh nih khamhnak an hmu lo. Adam zong Jesuh in a hmuh. Abraham zong Jesuh nih uh, Johan dal riat ah zeidah sim kha? Abraham cu ka ni a hmutu ding a si i a hmuh zong a hmu taktak i ai lawm a rak ti. Zoh hmanh u. Abraham zong kha Jesuh ṭhiamṭhiam in a si. Cucaah cun hi Pathian bia hei ṭha tein kan thei. Cucaah atu naite ka chimmi Johan dal 14 caang ruknak ah ai ralring lomi phungchimtu nih an palh zungzalmi Bible sim mu ka van rel ṭhan lai. Johan dal 14 caang ruknak ah Ka ngai hmanh u. Jesuh nih an sinah, Keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah in dah ti lo ahcun ahohmanh Pa sinah an phan bal lo. Mah hi bal lo timi hi dawh an phan lai lo tiah an chim lengmangmi si cu. Lai lo a si lo. An phan bal lo. A luan ciami vialte zongah Jesuh tel loin ahohmanh van an phan lo. Adam zong, Noah te zong, Abraham te zong mu Jesuh lawnglawng an si. Cucaah cun Jesuh hi a taktak cun vailamtahnak ah AD 33 a thi nain Pathian thinlung ah cun Eden dum ah a thi diam cang. Vailam ah tah a si cang, a rak thi cang. Cucu Bible nih a kan cawnpiakmi a si caah Jesuh dah ti lo ahcun ahohmanh pa sinah van ah an phan kho lo ti hi Jesuh chimmi a si caah cucu kan zumh, kan cohlan a herh taktakmi a si. Si, a fiang a fiang taktak kan lawm. Khakha vei ah tuan deuh ah khan bia kan rak theih ka rak theih mi a um lem kha. Vei ah ka fiang ngai ve ko nain tlawmpal te kha mi pakhat hmuhnak a si caah khan ka lung ah ka tuai pah i khakha ka van halnak a si. Le khamnak khamnak kong biahalnak kha cu mah kha vial kha si ko rua ka ti. Comment zong ah dang hung kai ti lo e. Pakhat te ka hin van hal ka duhmi cu ka pa ka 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 hin pu za hei timi nih an van hal i biahalnak pakhatnak ah rawl ulh thlacam a herh zia le a ṭhatnak ti kha kha te kha na ka van kan fenh kho hnga maw? A ṭha. Baibal ah hin rawl ulh thlacam hi voi 30 le voi ruk um. Baibal ah hin a rak tam ngaingai tinak si. Cuka lakah chinchiah ding a simi cu ni 40 le zan 40 rawl ulh hi Baibal ah minung pali nih an rak ulh. Ni 40 le zan 40 rawl ultu hi Baibal ah pali an um. A pakhatnak cu Moses, a pahnihnak cu Joshua, a pathumnak cu Elijah, a palinak cu Jesuh. Cucaah an pali te hin ni 40 rawl an rak ul. Cucaah hina, hina pali hi vawleicung dihlak Christian nih zeitindah kan hngalh hna tiah cun a pakhatnak ah ni 40 rawl a ultu Moses cu hruaitu lianngan bik tiin kan hngalh. Moses bantuk kha Moses um hlan ah vawlei cungah an um bal lo. Moses hnu ah nihin ni tiang zongah Moses bantuk an um ti lo. Hmailei zongah Moses bantuk hruaitu hi vawlei cung an um ti lai lo. Cucaah hruaitu lianngan bik tiah ni 40 rawl a ultu Moses cu theih a si. A pahnihnak ah Joshua. Joshua kha ni 40 le zan 40 rawl ul ve mi si. Moses Sinai tlang i rawl a ul ah khan Joshua zong ai tel ve. A rak ul ve bak. Cucaah Joshua hi vawleicung Christian hna nih zeitindah kan theih tiah cun teitu lianngan bik tiah theih a si. Kanaan ram a luh tikah Kanaan ram i miphun pasarih hna kha Joshua nih a tei ti hna. Cucaah teitu lianngan bik. Zeiruang ah teitu lianngan bik a si ti an ti tiah cun ral a rak doh lio ah hin a ral dohnak kha aa laklawh i a ral hna kha a tei manh lai lo a phan caah nika khi nawl a pek i a dirter. Kha. Joshua lawnglawng nih nika a dirter. Cucu ral tei a duh caah a si. Thil dang a si lo. Thil dang ah pakhat hmanh si lo. Ral tei dih a duh caah nika tiangin a dirter caah teitu vialte lakah hin vawlei cungah teitu lianngan bik cu Joshua a si. Cun a pathumnak ah Elijah cu ni 40 rawl ultu si. Cucaah Elijah cu profet vialte lakah profet lianngan bik tiah theih a si. Zeiruangah Taksa thihnak mi vialte nih kan tem dingmi taksa thihnak zong tem lo bakin a nung nain van ah lakmi cu Prophet Elijah lawng si. Cucaah cun Elijah cu ni 40 rawl ultu si i Profet vialte lakah a lianngan bikmi profet tiah kawh a rak si. A donghnak a palinak cu Jesuh a si. Jesuh cu ni 40 rawl ultu a si ve bangin vawlei nih zeitindah a theih nihin ni ah khamhtu lianngan bik a si. Sual man zungzal thihnak hell mei chungah mi vialte a kal dingmi kha a nunnak bak pe in vailam ah a khamh hna i culawng si loin thihnak tei in nithum hnuah thawhter a simi pa cu amah lawng lawng si caah khamhtu vialte lakah khamhtu lianngan bik timi min kha a pu ṭhan. Cucaah cun ni 40 rawl ultu hna hi bik an si dih. Hruaitu lianngan bik, teitu lianngan bik, profet lianngan bik, khamtu lianngan bik. Cucaah cun rawl ulh hi zeitluk in dah a biapit timi kha cu nih cun a langhter. Kha ni 21 rawl ulnak hi Bible ah pakhat te lawng um i a ultu cu Daniel si. Cun ni 14 zarh hnih rawl ulnak hi Bible a um i a ultu cu Paul le minung 274 khan si. Rom khua i a kal lio i tilawng cung an um lio ah khan zarh hnih bak rawl an ul timi Bible kan. Cucun zarkhat ni sarih rawl ulnak hi Bible a um ṭhan voi thum. Cun ni thum rawl ulnak hi Bible ah voi thum a um ṭhan. Cun nikhat rawl ulnak hi Bible ah voi 15 a um ṭhan i nikhat. Cun zan khat rawl ul hi Bible ah voi khat te lawng um. A ultu cu Babylon siangpahrang pa kha a si i khakha zan khat rawl a ul tiah Bible nih a chim. Le cucaah cun chinchiah ding cu ni 40 le zan 40 rawl ul hi Bible ah voi li um minung pali an si. Ni 21 rawl ulnak hi Bible ah voi khat te um a ultu cu Daniel si. Cucun zan ni, ni 14 bak zarh hnih chung rawl ulnak Bible ah voi khat te um i Paul le minung 274 an si. Cun Bible ah hin ni sarih zarh khat rawl ulnak hi voi thum a um i ni thum rawl ulnak hi voi thum a um i ni khat rawl ulnak voi lei nga um i zan khat rawl ulnak hi voi khat te a um i a dihlak hin voi 36 Bible ah hin rawl ul a um. Cucaah cun nan biahalmi hi rawl ul hi zeitluk in dah a rak biapit timi hi Bible in fel le fiang tein kan hmuhmi si. Le kei zong hi tampi tampi cu rawl ka ul lo. Asinain ni thum hi cu ka ulh pah lengmang ve kei zong. Cucaah cun biangaitu vialte rawl zong hi nan ulh ve a ṭha. Nikhat maw nai thim lai, nithum maw, zarhkhat maw, maw? Asiloah zarh hnih, ni 14 maw, ni 21 maw, ni 40 maw, mah kha khan na duh i thim law rawl hi rak ul tawn timi kha a thar zong in kan cah duhmi si. Siseh, ka pa kan lawm, a fiang tuk hringhran. Cucun Pu Zahei ṭhiamṭhiam si i biahalnak pahnihnak cheuhra cheukhat peknak le hmennak a kan hrilhfiah kho hnga maw ti ṭhan. Hrilhfiah kho ve, cheuhra cheukhat peknak cu cheukhat nih tu lio ah FB ah cheuhra cheukhat pek cu Biakam Hlun nawlbia si an ti. Cun kan Lairam ah hin the chat an timi mithi kan pa U Hrang Nawl te nih an dirhmi the chat an ti hna i kha hna nih khan Cheuhra cheukhat pek cu sual bak a si ti zong an cawnpiak. Le Thlantlang ah hin an hruaitu le sat hruaitu hna he hin nazi pahnih dengmang hawikomhnak kan rak nei. Cuka zong ah ka hal hna i zeiruang ah cheuhra cheukhat nan pek lo ka ti. Biakam hlun nawlbia si. Kannih cu biakam thar ah kan um cang i cucaah kan pek lomi si an ti. E si maw ka ti. Kha a sian ṭha te ngai ni ku. Nawlbia timi cu Sinai tlang ah Pathian nih Moses hmang a pekmi si. Sinai tlang lawnglawng ai thawkmi si nawlbia hi. Philh hrimhrim lo. Asinain cheuhra cheukhat pek cu nawlbia a chuak hlan kum zanga ah Abraham nih a rak pek diam cang. Bible kan rel kha. Genesis dal 14 ah kan cawn cang i kan theih cang kha. Genesis dal 14 kan phak lio ah khan kan cawnmi cu Abraham nih cheuhra cheukhat a peknak kong kan cawng. Cun Abraham fapa Isak, Isak fapa Jacob nih Pathian sinah cheuhra cheukhat pe dingin bia a kam. Kha zong kha nawlbia a chuak hlan ah a si. Abraham hi nawlbia chuah hlan kum 500 a si i hi Jacob hi nawlbia chuah hlan kum 450 hrawng a si. Cuka ahcun zumhnak hi kan pa Abraham nih cheuhra cheukhat hi a rak pek cang. Cucaah cheuhra cheukhat pek hi nawlbia a si lo. Nawlbia a chuak hlan kum 500 ah zumhnak hi kan pa Abraham nih a rak pekmi si. Cun Jesuh nih hin no cheuhra cheukhat pek hi thlahdorh hlah u, daithlan hlah u tiah a kan cawnpiak bak. Cheuhra cheukhat pek hi Jesuh nih a fehter. Cucu Matthai dal 20 le dal thum, caang 20 le caang thumnak ah khan ka van rel hmanh lai rak ngai hmanh u. Nannih nawlbia cawnpiaktu le Farasi depde hna, ngaihchia nan va si dah! Zeitintiah puṭin an hamhhuai le aithing tiangin cheuhra cheukhat kha nan pek. A biapi deuhmi dinnak, zaangfahnak le zumhnak kha nan thlahdorh, nan daithlanh tinak si. Hi hna hi pei nan tuah deuh awk a si cu, a dang zong kha thlahdorh hlei loin, daithlan hlei loin, A dang zong kha a timi cu cheuhra cheukhat pek kha si. Cucaah Jesuh nih a biapimi dinnak, zaangfahnak, zumhnak pathum hi biapi a ruat u law a dang cheuhra cheukhat pek zong kha daithlan hlei hlah u, aa dorh hlah u. Tiah Jesuh nih a chim caah cheuhra cheukhat pek hi Jesuh nih a fehtermi a si. Cu ruangah nihin ni tiangah cheuhra cheukhat Khrihfa nih kan pekmi hi nawlbia ah peu a ti ruang kan pekmi a si lo. Nawlbia a chuak hlan ah zumhnak ah kan pa a simi Abraham nih a rak pek cang caah Abraham keneh kan zulhnak si i cun Jesuh nih a rak fehter caah nihin ni tiang ah kannih zong nih kan pekmi si ti hi fel tein kan theih a herh. A si ah zei tuahnak dah an hman lai timi kong cu cheuhra cheukhat a si zongah thawhlawm a si zongah a dihlak in zei Pathian ram kauhnak ca kan pekmi si. Cucu philh hrimhrim hlah usih. Pathian ram kauhternak ca a si. Pathian ram kauh cu zei? Khamnak a co lomi nih khamnak an co khi Pathian ram kauhnak ca nambar pakhatnak si. Khamnak a co lomi khamnak an co hi Pathian ram kauhnak ca nambar pakhat. Nambar pahnihnak cu khamnak a co ciami hna thlarau lei nun i an ṭhan khawhnak hnga hi Pathian ram kauhnak si. Cucaah cun cheuhra cheukhat zong thawhlawm zong thlarau tlau tlaihnak caah kan hman bak lai. Mah kha kha Pathian tinhmi a si i cucaah na cheuhra cheukhat zong hi Pathian ram kauhnak ca bak ah peh. Thlarau tlau tlaihnak ca zong ah peh. Crusade le camping tuahnak zong ah pe bak u. Thlarau tlau tlaihnak caah. Cun thlarau tlau ciami, tlai ciami kha Khrihfabu ah kan um. Cu Khrihfabu ṭhanchonak dingah a cawmtu, a cawnpiaktu cu pastor an si. Cucaah pastor zong nih hin cheuhra cheukhat cu an ei ding si ko. Zeicah? Pathian fale, Pathian turun ti le rawl in cawmtu cu tukhal pastor an si. Cucaah Pathian ram kauhnak caah, missionary ṭuannak caah, camping crusade tuahnak caah cheuhra cheukhat he thawhlawm dang he kan hman ti awk a si timi hi a biapi bikmi cu Pathian ram kauhnak caah kan pekmi si ti kha philh lo ding si. Si, a ka pa kan i lawm. Le ka van peh ko rih lai. Pu Za Hei ṭhiamṭhiam si i pathumnak ah biahalnak pathumnak ah hnam, khuavang, camh le doih te te hna pawl hi kan Baibal nih a kan hrilhfiah ning a ti. Hrilhfiah ning dang a um lo. Mah hi Satan rianṭuannak lawng te an si. Satan hi an bawi cem a si. Satan kut tangah hin khuachia vangtam kan timi hnam te hna, rung te hna, doi le ai vialte hi Satan nih ai ai tlakpimi amah zultu vancungmi hna rianṭuannak a si. Cu vialte a fonhtu cu khuachia kan timi hi khuachia rianṭuannak lawng te an si. Nam doi le aih te hna hi atu Malaysia ka phak hnu zong ah hin kan hnung zarh ah khan hnam nih a tuahmi voi hnih ka sinah an ratpi thla ka rak cam. Kha. Cucaah cun Laimi lakah hnam hna hi atu hi a bik takin Hakha peng ah hnam a tam khawh ning cu khuaruahhar si. Thantlang peng ah cu tluk na tam lo. Hakha peng ah a tam taktak si. Le hi hnam le rung le doi le ai vialte khuavang kan timi te hna hi Satan nih a party hna hmang i rian a ṭuannak lawng te an si ti hi fel tein Baibal nih a kan chimhmi a si ti kha kan hngalh a herh ngaingai. Cucaah Satan eh, hi mah hi khuachia khuavang le nam le rung vialte a teitu cu Jesuh Khrih le a bia a tuah Baibal kan sin a ummi Pathian biatak hi si. Hi Pathian biatak hi an ṭih bik. Satan zong nih a ṭih bikmi cu Baibal Pathian biatak si. Nam le rung le ai vialte zong nih Baibal biatak a si. Baibal biatak hi kan i nunpi a si ahcun kha vialte teinak kha kan nei ti kha kan i theih a herh ngaingaimi si. Si, a kan i lawm tuk pa. Le biahalnak palinak ah nga pu za hei ṭhiamṭhiam si rih i an ka zawn te cu phundang deuh te si nain a biahalnak kha pehtlai ting ka van kal lo ah cun ka thlau sual la ti ka phang la te a van ka ruat thiam pah te law. Biahalnak palinak ah cun kan Baibal nih thluachuah a timi hi zeiset khi dah a si a ti. Thluachuah timi cu Efesa dal khat ah khan thlarau lei thluachuahnak phun kip kha a kan pe a ti lai. Jesuh Khrih thawngin kan comi thluachuahnak hi thlarau lei thluachuahnak lawng te an si. Cu thlarau lei thluachuahnak cu phun kua si. Atu hi bia le lam peh tiah Lungmili ministry ah hin Bible kan cawn ṭhan ding a si ahcun Biakam Thar ah Efesa cakuat hi cawnpi kan duh hna. Nanmah thimmi si ti loin keimah thimmi si cang sehlaw Efesa cakuat hi cawnpi kan duh ngaingai hna. Zeicah? Atu i ka chimmi kha Khrih ah thlarau lei thluachuahnak phun kip in van lei ah thlua kan chuahtu kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le a Pathian cu thangṭhat si ko seh a ti i cucaah Jesuh Khrih ah kan comi thluachuah cu thlarau lei thluachuahnak an si i cucu phun khat lawng si lo phun kua a si. Mah hi kan cawn tikah kan hmuh te lai. Efesa dal khat ah hin Jesuh Khrih thawngin thlarau lei thluachuah kan comi phun kua a si. Kha kan zoh te hmanh lai i a ṭha taktak a si. Le a tawinak in kan chim a si ahcun thlarau lei thluachuah phun kua nih aa tinh bikmi a tlangkomhnak tu cu zungzal nunnak kan co i zungzal i thlarau thihnak hell mei in kan luat i zungzal vancung khua ah a phan dingmi kan simi hi thlarau lei thluachuah nganpi kan comi cu a si. Le cu lawng cu maw si? Si hlah ee. Bible ṭhiamṭhiam ah zeitin dah kan hmuh? Bible nih cun zeitindah ti tiah cun Rom cakuat ah khan a fapa hmanh zuah loin kan dihlak caah a kan petu nih khan thil vialte zong hi man loin a kan pek hnga lo maw? Kha. Mah hi zeidah si lei thluachuah kha si cang. Taksa lei thluachuah hi si. Cucaah thlarau lei thluachuah lawng kan co si lo. Zungzal nunnak vancung ram kainak ding Pathian fa sinak thluachuah kan co lawng si lo i leicung kan nun chungah kan taksa nih a herhmi thluachuahnak zong hi Pathian nih pek a kan duh i a kan pek ṭhiamṭhiammi a si ti zong hi Baibal caah fel tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun thluachuah timi cu thlarau lei thluachuah a um, taksa lei thluachuah um. A pahnih ten zumtu nih kan co. Zum lotu nih cun thlarau lei thluachuah an sung dih. Asinain zum lotu zong nih taksa thluachuah an co ṭhiamṭhiam ko khi teh. Mu Pathian a um lo an ti nain pei Pathian a um lo titu zong nih pei lei thluachuah cu tampi an co ve ko cu. Inn le lo he, motor he, thil le ri he, ei le din he an co ve ṭhiamṭhiam. Cucu lei thluachuah, taksa thluachuah kan timi cu zumlotu zong nih an co ko. Kannih zumtu nih cun thlarau thluachuah he taksa thluachuah he kan comi a si ti hi Bible cawnpiaknak a si. Si a siseh ka pa kan i lawm tuk a fiang tuk. Le ka hin a ka hin biahalnak um ṭhan i Pu Tluang Hnin timi nih khan biahalnak tuahmi cu Genesis dal li cang cang hlei thum le cang hlei li nak zawn kha si. I ka hin ka van rel ko la mu. Cun Kain nih khan Bawipa cu hi dantatnak hi ka caah a fak tuk. Hi ram le nangmah hmaika in na ka ṭhawl i kei cu mivakvai ka si cang, ka si cang lai i a ka hmumi paoh nih an ka thah lai, tiah a leh timi, timi kha mah mah hlan ah mah hlan ah hin minung dang an rak um cang maw a ti. Evi le Adam fa a si lomi minung dang cu um hlah. Evi le Adam fa tu an rak um diam cang. Zeicah Bible nih Adam le Evi nih hin Kain le Abel lawng fa an nei a ti lo. Fadang an neinak kong kha a chim. Dal nga ah kan rel a si ahcun dal nga caang thumnak ka van rel lai. Adam cu kum za le kum 30 a si ah amah he aa lo in amah muikeng in fapa kha a ngei hna ti kha kan hmuh i hika ah hin Adam nih hin fanu fapa a ngeih hna ti kha caang linak Shet a ngeih hnuah Adam cu kum 800 a nung i fapa le fanu kha a ngeih hna. Kain le Abel lawnglawng kha an fa si timi hi ruat hrimhrim hlah u. Kain le Abel kha cu mu kan i zohchunh dingah Bible nih a lakmi si. Kain le Adam a si lomi hi Evi le Adam nih fa tampi an neih hna. Cucaah cun Kain nih a nau Abel a thah i Pathian nih a ṭhawlnak ah mi nih an ka hmuh tikah an ka thah lai lo maw a timi mi a timi kha Adam le Evi fa a si lomi minung an rak um tinak a si hrimhrim lo ti hi fel tein kan theih a hau i kha mi a timi kha midang si loin Adam le Evi fa ṭhiamṭhiam an si ko ti hi Bible ah fel tein kan hmuhmi si. Si se a ka pa kan lawm tuk. A fiang ko. Le pakhat a Pu Tluang Hnin ṭhiamṭhiam nih biahalnak a tuahmi cu Pathian nih Israel miphun cu ka thimmi miphun an si tiah a ti. Laimi tampi nih Lai miphun cu Pathian thimmi miphun kan si tiah an chim lengmangmi hi teh zeitin thla a ruah na ruah ti. Ruah si loin a hmaan bak lomi bia si. Pathian nih Lai miphun a thimnak a um hrimhrim lo. Zaangfahnak caan ah hin Pathian nih a hleikhun in a thimmi miphun a um ti lo. Vailamtahnak ah hin miphun thleidannak pakhat hmanh um lo i thim khunnak pakhat hmanh a um lo. Cucaah cun Laimi tampi nih Laimi hi Pathian thim khunmi kan si timi biafang an hmanmi an ngol bak a herh. Mah hi Baibal ralchanh bak a si. Pathian nih hin zaangfahnak caan chungah thim khunmi pakhat hmanh a nei lo. Vailamtahnak i a langhtermi a zaangfahnak thawngṭha bia zei bantuk miphun zong nih an theih i an ngaih i an co ahcun mah kha kha Pathian thimmi a si. Thawngṭha zumtu lawnglawng hi Pathian thimmi cu an si ko. A dang tein Pathian nih miphun a thim bal ti lo. Cucaah cun Laimi nih cheukhat nih Pathian nih a hleikhun nih a thimmi kan si an timi hi Baibal ralchanh in chimmi bia si caah zeitik hmanh ah kan hman ding si lo. Cucaah cun ram le miphun caah ti a tam tuk kan chimmi zong hi kan biahmanmi zong hi thlen pah a hau. Ram le miphun caah timi biafang hi Pathian le a ram caah ti zong in thlen pah a hau. Ram le miphun caah thla kan cam lai ti hna hi Pathian le a ram caah thla cam usih. Pathian le a pennak caah thla cam usih ti ding hi tu khi a si i ram le miphun caah thla kan cam lai kan ti i kan miphun hi Pathian thimmi khun ah kan i ruah i kan ram hi Pathian pek khunmi ram hna ah kan i ruahmi a si lo. Pathian nih zaangfahnak caan ah hin vawleicung miphun vialte ah thim khunmi miphun pakhat hmanh a nei lo timi tu kha kan theih i asinain kan miphun nih hin Pathian hi kan dawt i Pathian hi kan ṭihzah i a nawl kan ngaih a si ahcun Pathian nih thlua cu a kan chuah lai. Miphun huap zong in thlua kan chuah lai. Mu. A hleikhun in lei thluachuah zong kan cho ko lai. Khakha amah nih a kan thim khun caah a si lo. Kanmah nih kan dawt ahcun, amah kan dawt i a nawl kan ngaih ahcun timi tu kha a si. Kanmah si lo zong in midang zong nih a nawl an ngaih ah si ahcun kha hna zong kha Pathian nih thluachuah a pek ṭhiamṭhiam lai. Cucu Baibal cawnpiakmi thil umtuning a si ti hi fel tein kan theih a herh ngaingaimi si. Si, siseh ka pa kan i lawm. Mi hi mah biafang te hi caan tampi ahcun keimah zong nih ka hman lengmang ṭheumi si. Le tuzaan tuzaan thok cun kei zong ka hmang ve ti la lo. Kei ralring ve cang la ti te kha van chim ta ka duh. Le aka hin ka pa pakhat te van hal kan duhmi cu mi zawn te hi cu tlawmpal von buai thlak ngaimi Facebook chung zongah tawn deuh hrawng ah kha rak buai thlak pah mi kha si ruat in ka ruah e. Zuphi nu le Muslim nu le RC nih puan puanrang te an lu an i khuhmi khi theih ka duh ngai. Ati khi kha vei ah khoi cun hi puanrang cu an i khuhmi dang an an ai khuhmi dang zumtu tampi zong an um ko i annih zong an i khuh cio hna lo ee ti makha zawn te kha biahalnak an van tuahmi si. Zekhawmhmanhsehlaw mah hi kong hi cu Muslim te hna an lu i khuhnak khi Biakam Hlun an zumh caah a si. Muslim timi hi Biakam Hlun vialte an zumh dih ti kha zeitik paoh ah kan theih ding philh lo dingmi si. Abraham zong an zumh, profet vialte zong khan zumh dih. Cucaah Biakam hlun ahcun nu nih lu an i khuh ti kha kan hmuh caah Muslim nih Biakam hlun an zumh ve caah an i khuh ko. Israel mi zong hi atu tiang an i khuh ko. Khakha kan thei a herh. Cun Biakam thar ah Paul nih Korin cakuat ah nu cu thlacam ah a lu i khuh seh tiah a ti i cucaah cun nu kha an lu an i khuh ko. Kha zong kha a poinak zeihmanh a um lo. I khuh ko hna seh. UPC zong nih khuh, RCM zong nih khuh, Muslim zong nih khuh, Judah mi zong nih khuh. Mah hi thil poi a si hrim hrim lo. Asinain khamhnak kong he pehtlaihnak pakhat hmanh a nei lo. Le khamh khamhnak kan hmuh hnu ah a zeikhom hmanh sehlaw minu nih lukhuh a ṭha an ti si ahcun i khuh ding si ko. Asinain khaka kan Bible ṭhiamṭhiam ah kan zoh si ahcun nu cu cawnpiaktu si hlah seh a ti ko nain atu ah Laimi nih nu pastor reverend tiang in kan neih hna. Khakha Bible kha kan el ti tluk ah khin a hei cang hnga. Cucaah cun zeikhom hmanh siseh law mah hihi cu i zinci hmuh kan ti ahcun Kawl holh kan i hlan ahcun nunphung nunphung he aa pehtlaimi si. Muslim nih an nu an lu an khuh zong nunphung he si. RCM zong nunphung si. Cucun UPC zong nunphung he si. Nunphung a si caah an i khuh kha thil poi a si hrimhrim lo. Asinain ai khuh lomi kha Pathian zum lotu an si, Pathian nawl ngai lotu an si tiah ti hrimhrim hna hlah seh. Khati bantukin ruah ding cu pakhat hmanh a um lo ti kan hngalh chih a herh ngaingaimi a si. An khuh zongah an ti sual lo, an khuh lo zongah cu tluk in an palh lo timi kha nunphung a si caah theihthiam a herhmi si. Si, ka pa kan i lawm, a fiang a fiang ngaingai. Le ka pa pakhat te keimah pumpak ruahnak te van na hal ka duhmi cu pastor hi tukhal an si ti kha cawnpiaknak tampi ah kan hmu kan kan theihmi si. Khatikah tukhal amah tukhal bak khan ta la ning law tukhal nih atu a theih viar a thei viar na loin mi tu kha va va cong seh law khakha zeitindah zeitindah na ruahnak a si hnga ti kha van hal ka duh. Zeicahtiah cun atu kan Laimi pastor tampi hi Khrihfabu chungah a tlaumi tampi kan um leng luang ko nain Khrihfabu dang te hna i zeitila khamnak thawngṭha le pannak thawngṭha te hna chim khan va tampi cu aw ei kha zawn te ah khan vei ah nangmah ruahnak te kha van hal ta ka duh mi si. Cu cucaah cun Efesa cakuat cawk usih ka timi kha Efesa dal li caang 11 hi a biapi zungzal ti kha kan theih a herh ngai. Efesa dal li caang 11 ahcun ka rel lai i amah hrimhrim nih amah timi cu Jesuh Khrih tinak si. Jesuh Khrih hrimhrim nih cheukhat lamkaltu ah mai lamkaltu timi apostol ti bak si lai Mirang ah. Cheukhat prophet ah prophet cu prophet kan ti ve ko caah zeihmanh poi lo. A pathumnak cheukhat evangelist caah kha evangelist tiin kei cu ka hman bak ka let bak lo hi mu. Ka lehmi Bible ah evangelist ti ka ka tial. Zeicah nihin ni ah kan ram ah Khrihfa vialte nih evangelist ti cu kan theih tukmi a si cang caah a Bible ah a um ko caah ṭha tein a sining te hman a ṭha ko ka ti evangelist ka ti. Cun a palinak bak kha zoh law a palinak a tang bak ah cheukhat pastor kha a palinak hi pastor si. Philh hrimhrim hlah u. Pastor hi evangelist tangah a um. Tang ka ti tikah Evangelist a chim hnu lawnglawng a pa si ta hi a chimmi si. Mah khakha Bible ning te ahcun evangelist a hmasa, cu hnu ah pastor. Cun a panganak kha cawnpiaktu a ti. Mah hihi Khrihfabu kan timi church kawhhran kei cu ka ti. Kawhhran a ṭhanchonak ding caah Khrih laksawng pekmi phun nga kan hmuh hna i cuka a dang cu bawmh ko hna seh, pahnih te lawng ka lak duhmi cu evangelist le pastor ti hi. Pastor le evangelist a si hrimhrim lo. Evangelist le pastor. Zeicah? Evangelist nih khamhnak thawngṭha a chim lai i Mi nih khamhnak an co lai. Mah khamhnak a comi hna kha tuu an si. Tuu. Tuu ah an i cang. Jesuh nih ka tuu nih ka awn thei, an ka thei, keimah zong nih ka theih hna, an ka zulh. Tuu ah an cang. Evangelist nih tuu a ser i Pasita timi cu tuukhal a si caah tuukhal nih evangelist nih a sermi tuurun kha a khalh lai. Ai pehtlaih ning cu mah kha bak kha si. Cucaah cun pasita cu evangelist a si lo. Khamhnak thawngṭha chimtu zong a si lo. Tuurun cawmtu si. Mah tuurun bak kha ṭha tein cawm ding si ko, zohkhenh ding si ko, kilven ding cu ca pastor rian cu pathum si. Tukhal rian cu pathum si. Bible ah Ezekiel 34 khan rel an hmuh lai. Pal, pathum bak si lai. Pakhatnak ah ka tuu kha an cawm lo. Jesuh nih Peter sinah ka tuu kha cawm hna a ti. Tucawm. Pahnihnak ah tukhal rian cu tuurun lakah a thazaang dermi le a zawzammi um tikah khakha a zohkhenh lai. Zohkhenh, conghramh ti zong ti ding si. Cun a pathumnak tukhal rian cu tukhal nih ral eh, tuurun nih ral a nei tawn. Sahrang nih seh a rak timh tawn. Mah khakha tukhal nih a kilven lai. Atu kha kilven lai. Cucaah tukhal nih rian pathum a nei i mah kha pakhat hmanh a tlolh ding si lo. Pakhatnak atu kha rawl a pek lai. Atu kha a zohkhenh hna lai. Atu kha a kilven lai. Mah kha pastor rian si. Pastor rian cu pathum bak si. Mah kha a tlolhmi hna cu pastor ṭuan ding a si lo ti nak si ko. Evangelist rian cu tuu a si rih lomi kha meheh kan ti ko lai cu meheh kha tuu ah ser a si. Khamhnak thawngṭha bia chim lai, mi nih an ngaih lai, khamhnak an co lai, cu tikah cun tuu an i cang tinak si. Kha tuu kha tukhal pastor nih a zohkhenh lai. Khakha an rian pehtlaih ning. Cucaah cun Bible nih evangelist kha hmai ah a chiahnak a chan a si cu. Evangelist nih tuu a ser lo ahcun tukhal nih tuu um lomi zeitin a khal lai? Tuu a khal kho lo. Khal ding zong a nei la lo. Evangelist nih thawngṭha bia in tuu a ser lai i cu tuu cu tukhal a simi pastor nih rawl a pek lai, a zohkhenh lai, a kilven lai. Mah khakha Bible nih fel le fiang tein a chimmi a si i mah hi Efesa cakuat hna kan cawn khawh a si ahcun cunak hi ṭha deuh le fel deuh tling deuh zong in Bible dang la in kan chim te lai cu. Cucu Bible umtuning si. Si, a fiang tuk pa, a tampi kan i lawm. Tampi a keimah hrimhrim kha ka fiang i na cungah kai lawm tuk. Cun ka han pakhat thawng men tial ti min a van hal i tunai khan na van chim ko nain a vei a van tlaih deuh lo sual ah van chim ṭhan te ding ka van sawm duhmi cu pastor te hi tukhal an si maw si lo tiah a van ka hrilhfiah kho hnga maw an ti. Atu nai kha chim na chim ko nain kha zawn te kha. Si maw? Si. Pasitor timi Mirang holh kan rak hmanmi hi kan tlaunak pakhat a si. Anmah pasita tiang hi an tlau. Zeicah? Tukhal timi hi a sining taktak cu si. Lai holh bak rak leh ding a si, tukhal te rak leh ding si ko. Evangelist zong cu thawngṭha bia chimtu tiah leh si ko. Cucaah pasita timi hi tukhal tiin rak let sehlaw a ṭha tuk lai nain kan rak let ti lo i cucaah atu ah hin pasita tampi nih cun tukhal ah an i ruat ti lo. Hakha ṭhawngṭha ti senior pasitor hna cu mu Kawl holh kan i hlan ahcun cozah rianṭuan i a za sih bantuk hin an i ruat cang. Bawi ah an i ruat cang. Tukhal an si kha an i hngal ti lo. Khakha a poinak si. Kan tlau. Min ah kan tlau ahcun sinak zong ah hin kan rak tlau ngaingai. Cucaah pasita rak ti ding a si bak lo. Tukhal rak ti bak ding hi a si. Cucaah cun Jesuh nih fel tein a chim ko. Cun Peter cakuat zong ah khan ṭha tein a um i tukhal ngan bik Jesuh a rat tikah a ti caah Peter nih zeiti nan turunnak kha dawtnak le zawnruahnak he khal hna u tiah Peter cakuat um ko lai. Cucaah tukhal an rian cu tukhal a si. An min zong ah tukhal si. Pasita tiin kan rak ti sual hna i mah hi anmah zong nih an sining kha an i hngal ti lo i an rian zong kha an tlolh cang i kannih mipi zong nih an sining kha kan hngal ti lo i an rian an tlolh le tlolh lo zong kan hngal ti lo i tlau taktak in kan tlau. Hi kong hi zeilo kha Religious and Political Voice timi pa nih a ka halnak ah ṭha tein interview tuahnak ah ka rak chim cang. Le nihin ni tiang a Laimi kan tlaunak cu pasita kan rak ti ruang a si. Anmah pasita tiangin an tlau cang. Mi zeidah an si, zeidah kan rian ti an hngal ti lo. Mipi zong nih kan tlau cang. Pasita hi zeidah an si, zeidah an rian ti kan hngal ti lo. Cucaah cun anmah he kanmah he kan tlau tak tak hi. Cucu tukhal timi biafang kan rak hman lo ruangah a si ko ti kha kan theih a herh ngai. Cucaah cun tukhal, pasita ti ti loin tukhal ti cang hna usih law a ṭha deuh men lai ti kha kei ka hmuh ning si. Si, siseh, ka pa tampi kan i lawm. Le ka pa tu hi sau ngai kan van ṭhu cang le na ba na ba tuk maw? Ba lo, poi lo, ba lo, ba lo, poi lo. Biahalnak dang kha ca mipi lei khan cun an van tuah ti lo ma kha vial kha si ko. Sinain vei ah keimah keimah tlawmpal ka lung a ka tuai pah lengmang mi kha pahnih hrawng maw pakhat hrawng maw van hel ta kha ka duh le. Atu kha na van chim le pastor cu tukhal ti bak kha Lai holh cun tukhal bak kha an si. I tuan deuh zong ah khan ka van chim ko nain na van ka leh rua lo ting ka ruah le tukhal bak a sa ko mi mah tu kha tha tein khelh lo in khi zeng tila mi tu hna va khelh thul hi ti pawl kha kan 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 miphun a tam ngai te khi pawl khi teh zeitin dah na hmuh ning si? Mi tu cun khal me maw? Thawngṭha bia an va chim khi si ko lo maw zei thla? Oh, si oh mah kha mah Khrihfabu chungah khan a tlau mi tam tuk ko nain Khrihfabu dang an va kal in va chim kha ka chim duh mi si ko. A si maw? Ah, si e. Mah mah Khrihfabu mah turun zong kha ṭha tein khalh ding a si, rawl pek ding a si. Midang turun zong cu voi hnih khat rawl an va pek pi hna khan cun a poi tuk cu a si lem lai lo i i asinain mah turun hmanh rawl pe ṭung lo i mi turun rawl pek timi cu i thil umtuning cu a si lem lo. Bible kal ning cu a si lem lo. Mu. Cucaah mah turun kha ṭha tein khim tein rawl kha pek ding. Cun a caan caan ah turun dang zong kha rawl va ceh pek caan, va bawmh caan cu a um ko lai cu. Pakhat le pakhat i bawmh kha cu i bawmh a si kha kha cu cucaah kan tuah awk a si ko ti kha i ka hmuh ning si. Si a seh kai lawm a fiang ko. Le chakhat te ka van zoh ṭhan ta la mu biahalnak dang kha. E vei ah biahalnak dang ka van kawl kar te ah khan atu nai i pastor kong siseh cucun rianṭuannak kong tampi kha tunai ka pa nih van chimmi religion and politics timi Facebook phei ah khan va kal te ulaw khaka zong khan tampi ngaih khawh se ka pa nih ka khan fiang tein tampi a chimmi um keimah zong tampi ka khan kan ngaih tawnnak kha si ve tam deuh theih nan duh si si ahcun khika zong a ngaih khawh si ko ti te kha ka han ka van chim ṭhan ta duh. Aw kan ka pa biahalnak rak kai i ka hin Mike Frank timi si i hihi kanmah kanmah chung kha si ve ko. Khamh ai fiangmi paohpaoh a hrin ṭhan mi an si maw? A hrin ṭhanmi paohpaoh teh Thiang Thlarau hruainak an zul maw? Thiang Thlarau hruainak a zul lomi hrin ṭhan teh khamh kai fiang an ti tikah zeitindah na hmuh? A ti. Khamh fiannak hi Thiang Thlarau nih kan thlarau ah a kan chimhmi si. Zeicahtiah cun Rom dal riat caang 16nak kha zaangfahnak tein van rel hmanh law. Rom dal ruk dal riat caang 16 kha van rel ta hnik zaangfah tein Lai Bible thiang kha. Rom dal riat caang 16. Cuti kan kan aunak ahcun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fon i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. Kha Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fon i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Kha Kawl holh kan i hlanmi tehte an khaan timi kha i ka lehmi Baibal ah ka van rel ve lai i tehte khaan cu zeidah a si tiah cun ka van rel lai i Thlarau hrimhrim nih kanmah thlarau he Pathian fa kan si kha a kan hngalhter. Tehte khaan cu hngalhter kha si. Kan hngalhmi chim khi tehte khaan cu si. Cucaah Pathian thlarau nih kan thlarau sinah a hngalhtermi cu zeidah a si? Pathian fa rocotu na si cang kha. Na thih tikah van rocotu ding na si cang kha. Khammi na si cang kha. Zungzal hell mei thihnak in na luat cang kha ti kha Thiang Thlarau nih kan thlarau sinah a hngalhtermi tehte a khanmi cu si. Cucaah na halmi hi a Laiholh ah bon, bokbawn le manta an ti bantukin khamh hngal le Thiang Thlarau ngei hi aa khat bakmi si. Khamh nai hngalh lo ahcun zeitik hmanh ah Thiang Thlarau na ngei lai lo. Thiang Thlarau na ngei lo zeitik hmanh ah khamh naa hngal fawn lai lo. Cucaah khamh ai hngalmi cu Thiang Thlarau ngeimi an si, Pathian fa an si. Asinain belte na biahalmi a donghnak lei kha Pathian fa a si cangmi Thiang Thlarau nih Pathian fa an sinak a hngalhter cangmi kha Thiang Thlarau lamhruainak kan zulh lo caan a um kho. Thiang Thlarau lamhruainak kan zulh ko, asinain kan zulh lo caan a um kho. Zeicah? Mah kha ka tukforhtu nih a kan tukforh ruangah. A tawinak in kan chim ahcun kan pum saduhnak kan zulh caan a um. Thlarau nih cun pumsa duhnak kha zulh thar a kan duh lo. I kan pumsa duhnak kan van zulh ahcun thlarau hruainak kha kan zul duh lo tinak si. Cucu a um tawn. Cucaah Bible nih zeiti? Efesa dal i cang 30 ah Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u timi a um bak lai. Zeitindah ngaihchiat khawh? A duhnak kan zulh lo i taksa duhnak kan zulh ahhin a ngaih a chia kho. Cucu Bible nih fel tein a kan cawnpiak. Kha cucaah na biahalmi hi khamh i hngalh le thlarau in hrin ṭhan, thlarau ngei timi hi aa khat bakmi si, a dang bak lo. Khamhnak hngalh ahcun thlarau in hrin ṭhanmi na si. Thlarau in hrin ṭhanmi na si ahcun khamhnak hngal fawn lai. Pakhat a si. Cu hnu ah thlarau duhnak kha zul lo in na taksa duhnak na zulh caah na um kho. Kha tikah Thiang Thlarau kha a ngaihchia lai. Cu ca Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u a ti tikah nan set taksa duhnak kha zul ti hlah u. Thlarau nih hruai an timhnak hna kha zul cang u law ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si ti kha fel le fiang tein kan theih a herhmi si. Si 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 a ka pa kan i lawm. Le a ka hin bia ngaitu le biahaltu zaangfah nawl kan duh hna cu atu hi sau ngai te kan ṭhu cang pakhat le cheu nawn kan ṭhu cang i ka pa zong a cai a cei a bat lai caah khan hi hnu biahalnak pahnih hrawng te kan van kalpi lai i ka khan tuzan kan caan hmannak kha kan dihter te la ti kha ka hin van theihter ta hna ka duh i a ka pa ka hin Ka hin pakhat te biahalnak ummi cu Lianvung timi si. Khrihfabu hi Adam lio in aa thawk cang tiah a chimmi pastor an um i na kan chim kho hnga maw a ti. I ka amah nih a ruahnak a van ṭial chihmi te cu keimah ka hmuhnak ah cun Pentecost ni ni ah aa thawk tiah ka ruah i zaangfahnak te na kan halpiak kho hnga maw a ti. A ṭha tuk. Biakam Hlun ah hin Khrihfabu timi aiawh ah an rak hmanmi cu Pathian mibu hna ti an rak hman. Cucaah Mirang holh i Assembly of God an ti. Assembly timi cu ai pummi mibu. Pathian mi Assembly of God. Pathian mi ai pummi hna. Cu ta cun Adam te chungkhar zong Pathian mi an si. Eden dum leng an chuah hnu zong ah Pathian an hngalh nak kong kan chim cang kha. Cun Noah te innchungkhar zong Pathian hngalhmi chungkhar an si. Kha. Pathian mibu an si. Cucaah kawhhran kan ti zongah kan ti khawh lai nain kawhhran biafang cu a rak um rih lo. Khrihfabu biafang a um rih lo. Pathian mibu an rak si. Cuticun Abraham innchungkhar zong Pathian mibu an rak si. Abraham hrinthlak Israel miphun dihlak zong Pathian mibu an si. Cucaah Assembly of God. Atu ah AZ kan timi hna khi hi AZ cu Halkha zong ah nganpi an um khi. AZ sullam cu Assembly of God tinak si ko cu. Pathian mibu ai pummi tinak kha si. Khakha biakam hlun zong a rak um. Adam te innchungkhar in aa thawk. Asinain Chat Mirang nih an timi Khrihfabu kawhhran cu Jesuh nih a nun lio ah a rak chim i hi lung cungah hin ka kawhhran ka remh lai, ka Khrihfabu ka dirh lai a rak ti i zeitik ah dah dirh? Pentecost ni ah a taktak in a rak dir. Pentecost ni nihin ni tiangah vawlei cungah kum 2000 chung deng atu hi Khrihfabu a dir cang. Cucu chat timi Khrihfabu timi si i kha hlan vialte biakam hlun ah cun chat ti a rak si lo. Zeidah rak si? Pathian mibu, Assembly of God ti kha an rak si ti kha kan theih fian kha a herh ngaingaimi si. Si, ka pa kan lawm. Biahaltu zong na fiang ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Le ka han ka pa a donghnak bik ah bia van hal ning law voikhat hel ah phun hnih in ka van kemh la le a changchang te na van kan leh te ko lai. I pakhatnak cu Reverend lo nih tipil pek le Bawipa zanriah pek hi a poi maw ti tipil pek le Bawipa zanriah pek kha Reverend si lomi nih. A zei khom an lo Reverend timi cu Bible ah hin a um lo kan ti ko lai i vawlei cungah Khrihfabu nih phung ah an ser i an tuahmi a si. Cu zong cu Thiang Thlarau nih a umpimi bu a si caah zeirel lo ding cu si lo. Zeicah cun Khrihfabu nih bia a ceih i bia a chahmi hi Thiang Thlarau he an si caah Pathian hnatlaknak a sinak zawn a um i cu nih cun Reverend an ti ordination hna an pek i kha hna nih khan tipil an pek hna i Bawipa zanriah hna an pek hna i le ṭhatnak te hna mithi vuinak te hna an nei. Mah khakha an rian a si, an tuah ding a si. Asinain Reverend a si lomi hna zong nih kan tuah ve ko lai timi hi cu atu i kan kal ning ah hin cun Khrihfabu phung le lam nih cun a onh lo caah a onh lomi hi cu tuah lo kha a ṭha deuh ko ti kha ka hmuhnak si. Si, tampi ka pa kan i lawm. Le ka pa a donghnak bik ah tuzaan ni kan bia halmi kha cawh panok bak in kan hel le khi lu sam hngal lo bak kan hel le tuzaan kan biahalnak vialte ah khan a tlangkawmnak kan ti la si te lai holh cun a tlangkawm awk hna na nei ahcun tlang vang kawm law ka khan nangmah nih ka khan donghnak thla na kan campiak lai i tuzaan kan caan kha dih te ko lai. Ah, cuti tlangkawm awk ṭha zong kha si lem lo i a phunphun kan i hal tikah khan zeikhom hmanh si law nan halmi chungah hin a biapi bikmi a lehnak cu Baibal ah a rak um dih. Cucaah Baibal hmangin kan lehnak kha Pathian bia ning a si, Baibal cawnpiak ning a si timi tu kha biahaltu vialte le ngaitu nih kan theihfian a herh taktakmi a si. Hmailei ah Pathian nih caanṭha kan pe sehlaw a bia cawnnak zong kan nei te hna lai i kan Pathian nih caanṭha kan pek ahcun biakam hlun lei kha cu zeikhom hmanh si law kaltak rih u sih law biakam thar lei hna hi cawng sih law a bik takin Efesa cakuat hna hi cawnpi kan duh ngaingai hna i Pathian nih caan rem kan pe sehlaw ka duh ngaingai timi kha thar in ka chim i lawmhnak tampi kei zong ka nei. Pathian rian cu kai thimmi rian a si lo i Pathian nih a ka khinhmi rian a si caah lunglawm tein kan thabat caan zongah kan ṭuan hau ko. Kan ṭuan ding hrim a si. Thabat sawsawh hna cu chim loin lamkaltu hna cu an nunnak pen pei Pathian rian an rak ṭuan ko cu. Cucaah kannih thabat te hna cu chim awk zong a tlak lo i kan ṭuan awk rian a si. Pathian khinhmi rian a si ti kha ka hngalh i ka lung aa lawm i kan i ton hi ṭha hmailei zongah i tonnak caan ṭha kan hmuh nakhnga Pathian sinah thla kan cam lai cu. Thla ka cam lai. Hallelujah a thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa. Na mi le na he na bia i hawikomhnak tuzing ah kan nei ṭhan i na bia kongah an theihthiam lomi le an pumpak nunnak kongah harnak an ton i an theihthiam lomi hna biahalnak caanṭha na pek hna i a lehnak zong caanṭha kan hmuh caah hin kan i lawm tuk. Aw a thianghlimmi ka Pa, nangmah nih lam kan hruai ṭhan law hmailei zongah na bia ah hawikomhnak caanṭha kan neih ṭhan khawh nakhnga hi Lungmili Ministry hna zong thluachuah pe law lamhruai hram ko hna. Nangmah biatak ah fek tein nun hram an bunh i leicung an khualtlawnnak ah hin nangmah he kalzia, ṭhutzia, dirzia, cawlcanghzia a thiammi fanu fapa an i can dih khawh nakhnga an caah thla ka campiak. Nangmah nih sunparnak vialte tu co ko. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Siseh a ka pa kan lawm. A kan zohtu vialte nan cungah kan lawm. Thaizing zong atu tu caan kan rak thok caan te ah khan zuat in kan chim si ahcun New York New York time New York caan zan pakua ah kan thok ṭhan la ti kha mipi na sin van theihter ta hna kan duh i tuzan ah ka pa nih a van chim bangin Efesa kha thaizing in a kan cawnpi te la ti zong kha mipi nan sinah van theihter ta hna ka duh. A kan zohtu a kan ngaitu Nan cungah kan i lawm. Thaizing ah kan zapi kan i tong ṭhan te hna lai.